Lusaqhelekile usapho lakwaMnyango eMtubatuba KwaZulu-Natal emva kokuphulukana namalungu amathandathu kwingozi equka isigadla ngokuhlwakwa ngoLwesihlanu. Ancwatyiwe namhlanje amakhwenkwe amabini arhaqwe kwidama laseDriefontein eMkhondo eMpumalanga kanti iintsapho zala makhwenkwana zithi zifuna ubulungisa. Senibulisa emakhaya ukandantambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Lusaqhelekile usapho lakwaMnyango eMtubatuba KwaZulu-Natal emva kokuphulukana namalungu amathandathu kwingozi ebibandakanya isigadla ngokuhlwakwa ngoLwesihlanu ukanti isebe lezothutho KwaZulu-Natal belisenza uvala mazibuko namhlanje kwaye lithi sele libambe abaqhubi bezigadla bangekho mthethweni nabangabemi bangaphandle abangaphaya kwama-20 kwezi nyanga ziphelileyo. Ingozi ezimbini zakutshanje kwiphondo laKwaZulu-Natal ziphembelele kwiphulo loqoqo lwezithuthi namhlanje. Abasemagunyeni kweli phondo bathi sele bagwetyiwe abanye babo bafunyenwe benetyala lokungena kweli ngokungekho mthethweni nekuquka kubo abaqhubi bezigadla. More than 20 foreign nationals were arrested, and they were found to be driving without the necessary documentations. Some are already serving their term in jail. They are going to be deported. We are also having these spot checks. More than 3,000 trucks have been stopped over the past 31 days. Ukanti lisebe lithi abanini bezigadla nabo abazusinda kwingalo yomthetho. More than 17 trucks that we've impounded. They are at Midway RTI offices because they were found to be operating without the necessary registrations and the permits, meaning that they are moving up and down. They were moving up and down with fake documentation. So this is the reason why we are here looking at the actually RDP, whether the truck driver has the necessary documentation. Kusenjalo abasemagunyeni bathe batyelela olunye usapho oluthe lazibona lingamaxhoba engozi yangoLwesihlanu ethe yabulala amalungu amathandathu osapho olunye. Asikho neze right sikhathele na ukhala ubuhlungu engeke ngize ngidescribe esimweni ebhasini imoto was basically a total write off. There are some members of the family who were disfigured in a way ukuthi ngeke uzubabone nokubabona. Only if you are a family member then you'll be able to identify and say lona usibani bani. So i-situation ekanjalo ngiyacabanga ukuthi ungayimagine nawe mangafika khona uthola ama-family members akho esesimweni esikanjena. It's really heartbreaking. Ukanti kwabo baswelekileyo kuquka inkondekazi neminyaka engama-85 nomntana oneminyaka emithandathu. Iintsapho zamakhwenkwe amabini arhaqwe kwidama laseDriefontein eMpumalanga zithi zifuna ingxelo epheleleyo kumasipala waseMkhondo ngokuba kutheni idama elirhaxa abantwana babo lingazange livalwe xa wayegqibile ukusebenza unokontraka ngo-2024. uNkosinathi Simelane oneminyaka eli-17 ubudala noJunior Mphonsulo oneminyaka eli-15 ubudala bancwatyiwe namhlanje ngaxeshanye la makhwenkwana arhaxwa asweleka kwiveki ephelileyo ngoMgqibelo. Kumindeni, bafunzi, bothishela kanye nemalunga emphakathi njengoba bebahlangene ndzawonye kude kuvalelisa Nkosinathi Simelane kanye naJunior Mphonsula. Le mindeni yalaba lababili ithi kuselikhuni kakhulu ukuthi yemukele lesimo. Kanti-ke solobeme ngalelithi sehlakalo lesinjengalesi bekungamele sendeke. Kungako bafuna ukuthi kube nebulungiswa. Siyacela nje umasipala bayibheke izinto ezizolimaza umphakathi ngoba umphakathi balapha ehlalweni ngenxa yomphakathi. Fanele umphakathi bawubhekelele abasehlalweni. Ingane zethu zingahambi ngale ndlela. Abafana laba mkhulu umsebenzi obosabasalele kodwa ngokuthi izinto azibhekwa. Lapho namhlanje balele laba lele ngomhlanje. Umntwana othula uNkosinathi noma umthethisa, umntwana oxolisayo, umntwana oyithobile nje.
somkhumbula kakhulu ngoba bekuthi noma sengithethe ngekho wenza into athi gogo mina ngizoyenza. Bekuwumntwana onjalo-ke. Bothishela nabo babeke emavi ekuvalelisa. We are very much depressed about the death of the passing of this learner, young and energetic learner who has a humor, always staying in the jovial mood. Sizamkhumbula kakhulu ke uJunior bekumfana nje ohloniphayo olalelayo, humble, and at the same time enza umsebenzi ngendlela kufanele awenze ngayo. Masipala waseMkhondo uyavuma ukuthi kube nemaphutha lamakhulu kakhulu. Kanti-ke uthi utawuchubeka nekukhulumisana nemindeni. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela eDriefontein endzaweni yaseMkhondo eMpumalanga. Isiqheba se-ANC kwisixeko saseKuruleni namhlanje sihambele usapho luka-Andile Mngwevu kwaneentsapho zoogxabakhe asoleke nabo kummandla waseChokwe eMozambique emva kokukhukhuliseka kwesithuthi abebehamba ngaso. UMngwevu bejongene nemicimbi yezendlela neziseko zophuhliso kwesi sixeko, kanti iqela lezohlangulo loMzantsi Afrika latyalwa kwilizwe laseMozambique ukuya kuncedisa kumsebenzi wezohlangulo, nalapho ke kwathi ethubeni kwabhaqwa imizimba yabo. Unobhala we-ANC kwisixeko saseKuruleni uJongizizwe Dlabathi uqinisekisile okokuba umzimba ka-Andile Mngwevu naleyo yogxabakhe igalelekile kweli kubusuku bayizolo yaye sele ikhululelwe iintsapho. We can officially confirm that the remains of all of them, Comrade Andile, Ntokozo, Sfiso, came yesterday night. Le ndedeba yakwaMngwevu ichazwe njengethandazwe indoda ebikhokela ngobuchule nokuzinikela nebiyimela inyani nento ekholelwa kuyo, kambe wazibandakanya nomzabalazo ene-15 leminyaka yaye wathwala iminqwazi eliqela yobunkokheli. Andile joined the struggle, if I may put it that way, at the age of 15 years through COSAS. He led COSAS even nationally, and ordinarily he grew up until he joined the African National Congress Youth League. Kananjalo lo mbutho we-ANC uthe tshe ekhayeni likasicelo Shongwe, uNtokozo Hlophe nobenguye kuphela wasetyhini eneminyaka engama-23 kwakunye noSfiso Mamunyane abebehamba nomfo kaMngwevu. We came here to break the news, the sad news, almost in the middle of the night, and we are coming back to say the bodies are back at home. Let's start to plan for the funeral. So the team and the ANC felt it's very important that we don't say this was ours, this were not ours. We combine everything, and the family appreciate that as well. Usapho lukaHlophe luthi belungazi nokokuba umntwana walo uNtokozo useMozambique lothuswa kukufika kweendaba zokuduka kwakhe kwelalizwe ngelixa lubambe ngazibini kwiinkokheli ze-ANC ngokugcwala emswaneni nalo. Thina sijabulile ukuthi after a long process yelento yokuthi kwenzakale lo mshophi, namhlanje sesikhona ukuthi sihlangane nabaholi be-ANC beze bazosiduduza kuloko kulamanzi esihlele kuphela. Ingabe benimazi ukuthi ubeke phe Mozambique mayisuka la ekhaya? No, besingazi niksi sisi. Besingazi niksi. Nokuthi useMozambique thina siyaqabuka besingazi. Kambe lo mbutho uthi uza kuncedisa zonke iintsapho ezichaphazelekayo kumalungiselelo okufihla amalungu azo. Umphathiswa ojongene nezezimali kwiphondo laseGauteng uLebogang Mayile namhlanje ukhupha ingxelo echaza ubume bemali bomasipala uMbaxa wephondo kunye noomasipala basekuhlaleni. Lo kaMayile uthi oomasipala abaninzi bayasokola ukubonelela ngezona nkonzo zingundoqo nanjengoko bejongene nemingeni eqokeleleni ingeniso. Gauteng municipalities are having difficulty putting credit control policies into practice, which leads to a poor collection rate and ultimately an inability to pay off debts when they become due. The Gauteng provincial government outstanding debt to municipalities amount to 2 billion as at the end of December 2025, following payment of 1.7 million against a total billed amount
of 2.19 billion. Umnumzana Mayile uthi ukuncitshiswa kohlahlo lwabiwo-mali komasipala kunempembelelo enkulu ekanjisweni kwenkonzo, nto leyo efuneka ijongwe njengolwaphulo-mthetho eluntwini, ngakumbi xa kujongwa imiba yabantu abatsha abangaphangeliyo. The department has appointed 10 municipal advisors through a municipal finance hands-on support program to provide technical hands-on support to selected municipalities in the province. Among some notable achievements due to the program is an improvement in the 2023-2024 audit outcomes, such as reduced audit findings in most of our municipalities. The advisors will continue to work with municipal officials in improving their budgeting techniques with a view of reducing the number of municipalities tabling the underfunded budgets. Inhloko yokhetshe kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Lisija Sinona uthi ukhonjwe ngawayengene ngawo ngaphandle kokunikwa imbalelwano echaza ukumiswa kwakhe emsebenzini. LokaSinono uhambise wathi yena nonobhala wakhe bathatyathelwe nezixhobo zabo zokusebenza ezifana ne-laptop, izitixo kwanawo onke amaphepha abalulekileyo. Yaye oko uthi kwenziwe ngomyalelo ovela kumkomishina lamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Qhube ngelithi kukho abantu ababalandelayo kwindawo abahamba kuzo yena nonobhala wakhe akholelwa ukuba ngamapolisa, yaye kukho neemoto ezimiswe ngaphandle kwekhaya lakhe. uNjengele Sinona ngomnye wamagosa phezulu esipolisa phantsi kophando kulandela ukukhankanywa kwamagama abo kwikomishoni kaMadlanga ephanda izithyolo zorhwaphilizo kwinkonzo yesipolisa kwanefuthe lezepolitiki. OkaSinona ke umile kwelokuba yena uselilungu lale nkonzo yesipolisa. Abahlali kumasipala waseKhandizwe eLouisville kwiphondo laseMpumalanga bajongene nengxaki yokunqongophala kwamanzi kwiminyaka emithathu egqithileyo. Bathenjiswa ngephulo lokusombulula le ngxaki nelixabisa izigidi ezingama-60 zeerandi. Oku kwabanika ithemba lokuba le ngxaki yamanzi iya kube isombululekile, kodwa de kube ngoku iimpompo zomile. Siyakhala indzabe mandi ndizasathi ukuthi sifelane masipala basethe impompi mara mandi ndasiwatholi nyalo sinasa uphi ndasemseleni. Abahlali bathi amanzi abathi bawafumane awalungiselelwanga ukusetyenziswa luluntu, koko ajoliswe kwiifama zale ngingqi. Inzaba lesihlupha kulana mandi sukusela njengamlangane nongivakashile kodwa kusekhaya, but since ngifike lana mandi kude ethi impompi intikhona impompi ifakiwe imvo lesidla ngolensila le pipe nje lolibona kuleli ngena la khala ufuna sicala siwafake emabhaketini siwacenga ngikhani siwasebenzisa ufuna sidle wona sipheke wona. Kanti iinkokheli zasekuhlaleni zityhola umasipala ngokoyisakala kwizicwangciso zokulungisa imeko yamanzi kulo mmandla. The Nkomazi municipality is failing the community of Louisville, evidenced by the unsuccessful program that they implemented in 2023, which was a water reticulation project. So that project has not been successful simply because the Nkomazi municipality, prior to the project, they never acquired the water rights from the water board. So the project now is incomplete, and when you talk to them, the only thing they tell you, they are still negotiating with the water board for the water rights. Umphathiswa wezamahlathi kunye nokusingqongileyo uWillie Okemp uthi ukutyalwa kwemithi kwiilokishi zaseKapa kuza kunceda kakhulu uluntu. Uthi bakwenza oku ngelizama ukukhusela uluntu kuguquguquko lwemozulu olutshintsha mihla le. To plant a tree is to invest in the future of our young people and of this country. We are not only planting indigenous trees, we are also planting fruit trees. So trees that we are planting will have a contributing effect towards food security in this country. So it's such a great initiative, and I really want to thank Others Wow and others for creating this initiative. From South Africa's side, we have last year, on the 24th of September, managed to, in one day, plant 1,005,040 something trees.
Nangona lothulelwe umnqwazi liphulo kodwa kukho inqalabo yokuba akukho ndawo yaneleyo yokuba kutyalwe imithi eKhayelitsha ngenxa yokuxinana kweendawo abahlala kuzo abantu kule lokishi. Asinasongo ispace. Yes, we have a very limited space. Sincinci kakhulu phakathi kwezindlela. But apho bahlala khona abantu asikwazi ukubana sityale imithi ngoba abantu bahleli ngoxinzelelelo baxinene emikhukhwini akukho zindlela awukwazi ukufaka le mithi ukubana uyityale. So indlela abantu baseKhayelitsha and i-townships zethu generally eKapa esihleli kuzo awukwazi ukubombisa wenze kube kuhle. Siyayazi ukubaleka kokutyalwa kwemithi into bana yes we get oxygen, yes we prevent we even save the planet and stuff. Imithi siyayazi ibalulekile. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa bukeli wami ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yami yeMozulu bethuna mna ke gama ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masiqwalaseleni ke nansi kaloku ke iMozulu leyo ke siyesivule mbukeli wami ekhaya siphawule ke iziganeko kakhulu ke kuMzantsi Afrika ngokubanzi yawuqaphela nawapha ekhaya nokuba kusibekele impela futhi kumntla mpuma ngamandla futhi kulaphondo lonke laphaya koLimpopo indawo ezininzi pha kumazantsi ngomsekuseni napha koEmele futhi kwasekuseni ngomso noxa kufudumele phaya rhatya ngomso nezomvula ke nendudumo zibekwa kakhulu bevala besonga usuku lwabo ngomso ngalo 20 ke athi akhatshwe sisithoba ngokubanzi masijongeni bethuna amaqondo wakho kokutshisa phansi naphezulu siyesivula ke ngephondo lokuqala eliphaya lona empuma koloni ngamandla ke kumantla nentshona yelapho phako Alvane Jamestown futhi naseKomane esanda phaya kamafu njangephi nenkwanca ngelashumi nje elikhatshwa sisine ekseni ngomso kanti ke benje futhi ke kwiphondo laseFreystata ngamandla ke kumazantsi enentshona futhi lapho phako Bloemfontein nazo zonke nje ezanginqi ezikufuphaya kaloku kwasekuseni futhi lelashumi nje nesixhenxe ngomso kanti ke zebenje nje futhi imbukeli wami kwiphondo lapha kaloku entshona koloni ke ngamandla ke kwindawo ezininzi futhi ezikufuphi nonxweme njengaphako Kapa lodumo kwasekuseni qaba ngamafu mpela phaya bevuka kamnandi nje ngo-18 degrees zebenje nje futhi ephondweni lase-Northern Cape ngamandla ke imbukeli wami futhi kumantla walapho nokokuruman umzekelo phaa kwasekuseni futhi ngamafu njangephi ngenxa yakhe kaloku la-19 degrees naphako Kimberley futhi kusemyoli nje yonke lantsasa yangomso nansi Mozulu kwiphondo laphaya eNorthwest ngamandla ke imbukelo ke futhi ke kumazantsi nempuma yelapho phako Bloemhof kwasekuseni ngomso ngo-18 degrees naxa unyuka futhi eKlerksdorp ungathi kunethe xa bevuka ngomso ekuseni kanti ke baphila ngolu hlobo phaya eGauteng ngamandla ke kumazantsi nempuma yelapho ndawo ezifana phako Springs kwasekuseni futhi kungafefa phaya ngenxa yamaqondo okutshisa aphantsi ngo-15 degrees nyuka nam ngokubanzi sijongeli phaya ephondweni laphaya bethuna eLimpopo ngamandla ke kumazantsi nempuma yelapho indawo ezifana phalo koPhalaburwa ngexesha lasekuseni ziziganeko zemvula nendudumo nje yonke lantsasa ngo-21 degrees nansi Mozulu kwiphondo lasempumalanga ngamandla ke kumbindi welapho nophakaloku emalahleni kwasekuseni futhi zezo ziganeko zezontshizane zithe gqa yonke lava kwedilala ngomso ngo-28 degrees vumi apha ekhaya ndivale ndisonge iMozulu phaya kwaZulu Natal ngamandla ke kumantla gxebe kumazantsi welapho noKokstad kwasekuseni phaya ngo-12 degrees naphaya koPietermaritzburg ekuseni noxa kunetha phaa kumyoli ngo-18 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Sikalele ngazo zonke de kuphukane yokuhlanganisa bayabuya xa bethu neendaba zesiZulu ngomso kwangaxeshanye kamnandi mawethu.